Ирон ӕвзаг ӕмӕ национ культурӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ рапарахат кӕныны фӕдыл абон Дзӕуджыхъӕуы уыди интернет-конференци. Арӕзт ӕрцыд национ ахастдзинӕдты министрады хъӕппӕрисӕй. Архайдтой дзы Турцийы ирон диаспорӕ, уымӕй уӕлдай ма Францийы, Венгрийы ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕйы уӕнгтӕ дӕр. Ӕмбырды ӕрныхас кодтой нӕ республикӕйы кад ӕмӕ инвестицион гӕнӕнтӕ рапарахат кӕныныл, стӕй та Хатдзӕгтӕ скодтой конкурс «Этнолагерь 2017-ӕм». Уымӕй уӕлдай ма ныфсджын сты ахадгӕ ӕмкуыст дарддӕр дӕр кӕй цӕудзӕн, уымӕй. Фӕнды сӕ ахуыр кӕнын нӕ культурӕ, не взагмӕ ныртӕккӕ дӕр загътой, уыцы хъуыддӕгтӕй нӕм фӕкӕсут, зӕгъгӕ, ӕмӕ иннӕ хатт куы уа, уӕд-иу нӕм ӕвзагӕй ахуыр кӕныны хъуыддӕгтӕй фылдӕр фӕкӕсут. Мах дӕр Стыр Ныхасы нӕ зӕрди уыцы куыст рапарахат кӕнын иумӕ мӕнӕ национ хъуыддӕгты министрад чи у, уыдонимӕ ӕртӕккӕ дӕр нын ныхас уыди ӕмӕ баныхас кодтам иумӕ ӕмгуыст кӕнын, уыцы диаспоратимӕ саразын фидар бастдзинад. Нырмӕ дӕр уыди бастдзинад, фӕлӕ мах ноджы фӕхуыздӕр кӕнын нӕ зӕрды ис. Ёсы ныхас, ёсы конференци махмӕ вӕййы арӕх афӕдзы дӕргъы цалдӕр хатты семӕ фӕныхас кӕнӕм сӕ хъуыддӕгтӕ, сӕ хабӕрттӕ, сӕ царды уавӕртӕ сын базонӕм. Ӕнӕуи та сӕхӕдӕг Ирыстонмӕ куы ссӕуынц, уӕддӕр семӕ сӕмбӕлӕм.